Get the money and the ratata wey we send una some days ago? Yes, Chief. We get am. Great! Make una ready to burst kasala for any police station when una know say our opponent go get upper hand over us. Make una drive the voters comot. Make una make sure say election no take place for any of those polling units. Una dey hear me so? Yes, sir. Wahala no dey, Chief o. Doggy doggy. Makasa. Gboyaka gboyaka for the leader. Na so. Bloody Bayo the demon. Balance. I see your poofness. Lady Peggy. Chair. I see you well. Sorry say dem blind your eye for gbege wey happen for that last election. No wahala, Chair. It is a success. At least, I still dey manage see with the remaining one eye. Good, good. You see, this time, more money, more money. Buyaka, buyaka. But Chief, how we wan do the security agency for the polling center that day? I hear say dem no go take nonsense from anybody wey go cause katakata or fight that day o. That one no suppose be problem for una. Una don train well well for this job now. Make una find how una go take do am that day so that we go win this election. Pepper dey. Tanko, what about the new boys wey you suppose arrange for this operation? Dem dey, we don train them wella on how to fire, you know, guns. So the matter be say now, say as I dey look you there, you go like see the boys. Yes, why not? Yes, now bring them come. Area! I dey with you. Abeg bring those young chap. Chief, as I dey tell you so, these young chaps na from university o. The way they take young, na so dem take hot. Chair, I don bring them, don launch you. Bros, una arrange una sef for this side. Mommy, I salute. Mogbe, Kunle. Zainab. Baba. Emeka. Respect, Papa. Susan. Papa, hail. Guy, this one no be talk so. Sure? Na our children be this o. Chief, Pakpi. So, na today. Come, let me tell you something. All these children, we don train them die. As you see them so, they be machine. They fit do anything as I dey tell you. So we don train them for this election purpose. As you dey hear me? No tell me that nonsense. You get sense now, your eye no dey see your ears. This pikin, I dey train am to become engineer. And Kunle, my son, he dey read book wey wan take be doctor. Zainab, na law he dey read for university o. Emeka, my pikin, dey go school to study mechanical engineer. But mommy, we fit deliver this job anyhow now. Una win our election. Yes now. Shut up your mouth! This job no be job for children o. This job na for trained thugs, no be una type. Una fit lose una lives. Chief, these children, we don train them o. To fire gun no be their problem again o. You see as you see them there so, as the matter be so, na forefront we wan put them o. If you know the kind passion wey all these boys dem get, wey dem wan make their papa and their mama take win this election, you go know say the matter no be here o. See as you see them there so, dem dey carry chest come out take collect anything because of una. Yeah! This work, e too dey risky. We no want make our children dem go die o. So na other people children qualify to die for your election matter, abi? Leave that matter. Something dey worry you for head. Oya, fast fast, move, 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 move in. Make you go school. Come on, move. Nonsense. Una no well. We say make una work for us, una go dey carry our children. Zainab, you wan carry gun? You don see gun for my hand before? Area. Hey. Una see the matter so? Na this one make me bring una come here, make una come learn. Una go dey say gbege must dey, gbege must dey, election talk na the way. Na say wetin I go do, I take put sense for this youth dem head. Na im man go university, go pack these politician children. Make una see how they take value their children. E good make we youth of these days, make we put sense for our head. Make we say no to election violence.